the attitude, man. Come on, grandfather, man. When mi a mek one video, though, why yuh push mi off, grandfather? Mummy, mi look bout, mi a look bout, no man. Cool, man, put the people that see mi and yuh. Alright, man. Yuh dem nuh see mi, man. Give mi a kiss. But a weh the bloodclaat, weh the bwoy a do, man? Just want one kiss. Move, no, man. So why yuh be? Why yuh so angry, grandfather? Hey, man, yuh mek the fire burn mi, yuh know. The fire nah go burn, come over that side, grandfather. Let mi go, yuh let mi go, man. Stop being so, why yuh be so, why yuh push mi off so, grandfather? Man, yuh see yourself. Yuh nuh love mi again. Man, yuh see yourself, so grandfather, mi a do so yuh nuh love mi again, grandfather. Weh the bloodclaat business go, but mi seh be easy. So why yuh push mi off so far? Mi love yuh, yuh know. If mi never love yuh, alright, alright, yuh love mi, it's alright, man. Mi, so yuh nuh love mi, man. Yuh nuh love mi, man. Yuh mek the fire burn mi. The fire nah burn, look how far fire deh, grandfather. Hey, watch out, yuh, watch out. Yuh hear mi tell yuh, just love mi, man. Yuh nuh love mi again. Grandfather, stop being so with mi now. Love mi. But mi a go love mi grandfather for? A weh mi do yuh? Sure. Give mi a kiss now. Just want one kiss. Come on. What do you rascal this bumboclaat bwoy a do, man? Go so nuh, man, and love mi. When mi look bout yuh, mi a look bout and tap out of the table with the back. Alright, alright, alright. Jamaica a normal place.